Amanami inanami hitana pungulison naing masuma pangatin dohot na dua hasuhuton rapop perhalaro ni huriata alani jongjong mahita saluhuna. Today I will walk with my hands in God. Today I will trust in Him and not be afraid. Today I will walk with my hands in God. Today I will trust in Him and not be afraid. For He will be there. For He will be there. Every moment you spend on this wonderful day, He has made. Today I will walk with my hands in God. Today I will trust in Him and not be afraid. For He will be there. For He will be there. Every moment you spend on this wonderful day, He has made. For He will be there. For He will be there. And this moment you share on this wonderful day, He has made. Udul Mahmud. Hamuna akadonga saporsyaon di bagasan gornitu hata Yesus Kristus mandok mulati mahita tu amata padengan basai nama masu-masu hita satu ari nabi nuhul ni asuh utun sadarion mangudurhon anak dukut buru ni di bata majalo pamasu-masuon pardonga saripion di si sepanya Manuel Shopping dohot Hartika Apriani hisia boru sinaga pinuji made bata nang mga luasita mar parsaoran martonga ni jorona alani
taedi humah sangapon di kuarna nasun badai na mangatasi nasa na adong. Edio kamu ma kuarna di bagasan las niroha duot ulup mari di mahita. Marhiti-hiti gore bata ama, doot gore anak na Tuhan Yesus Kristus, doot gore ito di perbadia. Amin. Jojo na dangolon, gabi ditangihon Jehovah. Jala di palua do iba na siyan hagugutan na sudina. Dai jala idahamu dengan bahasa ni Jehovah. Martua mabawa na marhaposan tu ibana. Atura paron jala haliono doaka anak ni singa. Aledang urangan dinasa nadenggan aka na maulului ibana. Amin martangiang mahita. Ali Tuhan di bata ama namin na di bano gija. Hodo na mga turhon pardo nga saripioni. Di da hodo do nga namion na marsakap na marbagas. Siepanya Manuel Shopping. Tuhot oroan na. Hertika Apriani Hisia Borsinaga. Jalan narodo na sida mangido paso-paso. Atong siya tatap manasida di bagasan asin roham. Paso-paso jalaramoti manasida marhiti-hiti pakalongim. Rajay manasida marhiti-hiti to di perbadia. Asa mamuka jala marujung di bagasan dami pardongan saripion nasidai. Tangihom matang yang namion. Alani asi dohot holong di roham dihami. Amin. Udul mahamu. Kor kategorial perempuan.
Ulah tema di punguan kategorial perempuan. Ta puji Tuhata, mari demahita. Damini di batana sumurung siang saluhut naroha imana mangaramuti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horasma dihita saluhutna. Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tarlumobi di hamuna dua. Sifanya Manuel Siobing Dohot Artika Apriani Hisia Borusinaga na Marlas Roha Sadarion hatani di batana gabi ujahan di ulaon pamasamasun di Sadarion ima na diene kami sian Filipi 2 ayat 2 songono madido unang mamardikadikan manang marhasangapon na rumar alai sian turuk ni rohamuna be marajumi hamu dongam muna sumurung sian dirimuna. Di dalam bahasa Indonesia dikatakan dengan tidak mencari kepentingan sendiri atau puji-pujian yang sia-sia, sebaliknya hendaklah dengan rendah hati yang seorang menganggap yang lain lebih utama daripada dirinya sendiri. Itu yang go sahatna horas madihita. Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus Sadarion di bagasan las rohado hita terlumobi hasuhuton paranak hasuhuton parburu dohot keluarga besar nian tahe na makaholongi ima dinalao mangudurhon anak dohot buru ni huriata majalo pasu-pasu pardongan saripion jala didiki kami diberi kami ternyata odo piala amang situasi shopping ate iya jala odo pe ala amang sinaga de iya mulai tema di Tuhata odo ulang pamasa-maso namang iya asarap taboto dison sudi aka lasni roha puasa songona nunga di sorok kami di partupulun ingatlah bahwa tanggung jawab orang tua adalah ketika mengantarkan anak dan putrinya menerima pemberkatan. Ketika dia sudah menerima pemberkatan, maka dia memiliki status yang sama dengan orang amang dan inang. Dia akan menjadi bapak, dia akan menjadi kepala, dia akan menjadi suami. Alani dohonoku di pasu-pasu Tuhama, ala amang, ala inang, keluarga masih tua sobing, inang baru pancitan, songoni di keluarga amang sinaga, inang boru silagan. Talumobi di hamuna dua. Siapanya Manuel Siombing, Hertika Apriani Hisia boru sinaga. Sudah 3 kali 3 tahapan, maaf ini turun-turun dia terus. Iya, maaf. Sudah 3 tahapan yang boleh kita lakukan ketika kita konseling pranikah. Satu sama lain sudah saling mengenal, walaupun pacarannya tidak panjang, tetapi cintanya panjang. Amin. Iya, coba lihat dulu si Hertika. Iya, senyum, jangan kaku. Senyum dulu. Iya, coba lihat dulu. Iya, tanpa disuruh sudah dilihat ya.
Iya, luar biasa berkat Tuhan. Yang ingin saya katakan, ketahuilah bahwa menikah adalah ibadah. Sesuai dengan firman Tuhan mengatakan, beranak cuculah dan penuhilah bumi. Oleh karena itu dengan pernikahan selain ibadah, kalian sedang ingin melegalitaskan hubungan kalian yang resmi di hadapan Tuhan. Oleh karena itu firman Tuhan pada saat ini yang membekali kita, membekali kalian berdua untuk bisa melangkahkan kehidupan, untuk bisa mengganti kata proses aku kamu menjadi kita, yaitu yang diambil dari Filipi 2 ayat 3. Kalau boleh kita lihat secara detail, pertama sekali dia katakan adalah unang mardikan, dengan tidak mencari kepentingan sendiri atau mencari puji-pujian. Lasongonima dihita saluhutna amang inang naro di tonga-tonga ulaon sadarion. Jalahataom mana boy gabi evaluasi di pardalanan pardongan saripiota ganup. Hatani debatado na mandokon unang mardikan. Amang inang, saya masih menjalani hampir 10 tahun membuka rumah tangga. Tetapi saya yakin kita yang ada di sini ada yang sudah sampai 15 tahun, 20 tahun, 25 tahun. Adong nanunga marnini marnongol namar pahopu alay molo dihamu neng membuka pardongan sarepion. Dan yang dohonoku banyak hal-hal yang menimbulkan, yang pertama adalah perdebatan, yang kedua adalah perselisihan, yang ketiga adalah hal-hal pertengkaran. Dan hal-hal yang terjadi itu bucirna hal-hal sepele. Contoh, ima holan alani status media sosial. Contoh di Baindongata statusna tapasahatu inata manang tapasahatu amata, Roma amata manang inata mangrespon pola mandi urusi hoi. So na cirohata ena soboido manukun tu ho masutu biring joon pola marepot walani i. Ujungna halak do memben status sosial, status media sosial alai hita do namarbada. Napaduahon hal-hal sepilih amang ina. Holan alani televisi. Inata neng manonton ahado tahe, Indosiar do tahe na jut-jut, iya, Indosiar, film-film sinetron, iya. Apa amata neng mambigi barita. Itu. Roma amata di dokoma aka barita do ikon berengon. Roma inata unang bereng-bereng barita i. Anong gabi ucus acik si majujungmu marsako marsaito ay nabuhado. Nah soboy be manoton TV ujung na holan alani TV amang inang marbada. Na mangiut musi amang inang naeng ditogihon mars panganon tuluar. Pa, ini kan anniversary kita. Kalau boleh kita makan di luar ya, ayolah. Iya. Sian awal atong ngalas roha. Betama mangamahita. Amata mandokon tukota mahita dah. Abe inata mandokon dahaw. Tu samahita. Holan alani manutuon tempat. Memang sian na julu nunga 15 tahun kita mardonga saripi dakia diargai huau. Ujung na marbada. Satu manutuhon ahanan yang dipangape tongdo. Itu. Apa kita pesan Pak? Ikan-ikanlah, kan kita sudah tua. Jadi kita harus banyak konsumsi ikan. Abe inata mandokon daw. Makan ayam goreng lah dulu kita Pak ya. Agak enak ayam gorengnya. Roma amatai. Molosoni homa ayam goreng, auma ikan goreng. Roma inatai. Memang nunga 25 tahun kita mardonga saripi. Holan masalah si panganupi dakia dus rohata. Asa botomu salilingon holan nahuan juan cuma tulus rohakon. Holan alani si panganon amang inang odo bocir gabe sikat mabarbar. Alani do amang inang marhiti hata di debata di tikion tuhita saluhut na tarlumobi di hamuna dua. Hata ni debata mandokon unang memardikan. Kesuksesan dalam rumah tangga adalah ketika kita bisa
menghindari yang namanya ego. Rikut do ego, mamereng tempatna itu. Alai godang do halak mangasahon egona ujungna dang dapotna holong niroha. Alanido amanginang adong halak motivator nahia mandokon. Ketika kita menginginkan orang lain berbuat yang baik kepada kita, maka kita harus pertama sekali berbuat kepada orang lain agar orang lain bisa paham bagaimana caranya berbuat baik kepada kita. Lasongonima di pasangan, molo di hiripodo inang borus naga, ikon holong marohani amang sio bingon tuho. Ikon parjolo doho mangulahon holongi, ikon parjolo doho patuduhon holongi. Lasongoni sebaliknya. Itu. Alai molo adong dupi igu. Amang inang, kalau kita boleh mengevaluasi sepanjang perjalanan rumah tangga kita, kalau kita boleh jujur, siapa yang lebih sering meminta maaf? Suami atau istri? Isi dutahe. Suami, iya. Tapi di son didokon istri buhado. Terus yoro hamuna. Isi do na jut mandokon. Toleh minta maaf mau. Isi do. Ada pengakuan ya? Iya, luar biasa. Naneng dohonon amang inang. Kenapa tidak diganti? Siapa yang lebih sering? Kami. Kenapa harus menunjukkan aku kamu? Hata ni debata na mandokon. Na pinadumo ni debata dang jadi sirangon ni joloma. Ketika akan membentuk rumah tangga, maka yang pertama sekali yang harus dihindari adalah ego masing-masing. So ngona kaning nanung taulahon gabitar boto kan? Berarti on mana cut-cut. Naneng dohonoku amang inang. Inilah ritme dalam rumah tangga. La songonima dihamuna dua. Olong doroham tu Syartika siapanya? Serius. Berapa persen? 100. Dan adong betu si matuam. Ipol nama. Waduh. 100%. Ina masudia teh. Olong ni roham tu iba na 3%. 10. Elas buhalo. 3%. 100 juga. Dan adong betu si matuam. Ada berapa persen lah? Berapa persen? 100 juga. Tu tuam. Naneng dohonoku. Jangan pernah batasi cinta kasihmu untuk orang yang Tuhan berikan dalam hidupmu. Ditiki di partupulun dohonoku do tiki itu hamu ingok ma ditiki do ngatar pasu-pasu hamu na dua ikon si hertika ma amang siobing nagabe alus ni tangyangmu ikon si sepanya do inang hertika nagabe alus ni tangyangmu naneng dohonoku saluhut na pinasahat ni debata ikon do di bagasan uduk ni roha dohonon hibul rohaku. Jangan ada kata proses amang, tidak di sini lagi proses, bukan lagi di sini proses, di sini akan melangkahkan, tidak ada lagi di sini proses pembentukan. Nunga hibul rohaku. Alanido hatani debata di dikion namambo halihamu di dokom ma manang marhasa ngapon narumar. Memang kan kalau kita boleh jujur, amang inang talumobi di hamuna tutuan nami. Kalau kita boleh jujur, mana lebih enaknya, mana lebih nyaman kita makan bersama dengan istri di rumah atau kita makan siang di rumah makan nasi Padang? Mana lebih nyaman? Jujur saja. Kalau kita makan siang, mana lebih nyaman? Makan siang di rumah makan nasi Padang atau di rumah kita sendiri bersama dengan istri? Jujur saja, di mana?
Di Jabu. Ah serius Jo. Serius. Di Jabu do manang di rumah makan nasi Padang. Allah omma hitaon. Bahasa dohono kusongoni ini juga bisa menjadi evaluasi. Nah parjolo dohono kuma molo pe amang pacipu lopa ni inata ikun dohono tado tabu iya bah. Holan na hupangan ikun saliter huinum aek. Alani pacipu manang na pasiaku. Alin yang dohono kuma amang inang lasongoni madiina. Terkadang kaum ibu istri terlalu egois. Kenapa saya katakan begitu? Sulit dan tidak mau dikritik. Dia hanya haus dengan pujian. Setiap hari dohonon ni amatai bagak doho. Ape disadatiki holanda lupa amatai mandokon bagak doho ngamur hingbo ini inata. 30 tahun kita berumah tangga lah sohyama dipuji ho au salilingon. Ini salah satu hal dinamika yang sering terjadi di dalam kehidupan. Alani dohono kuma amang hinang marhiti hatani debata di tikion. Unang ma haus akan pujian. Baik itu suami, baik itu istri. Edo tahe dibagi hamu na viral-virali. Marbadai do amatai dot inatai ala di dot inatai dakya dituhor amatai bajuni inatai ape rumah keluarga perburu ati amang hela la sohyado dituhor hamu bajuni buruki Roma amatai di dokon satebejo amang beta maju hita tu kamar tolu lemari las delusado bajuni inatai itu. Naneng dohonoku amang inang. Terkadang kita lupa dengan status kita. Kita menganggap kita masih hidup sendiri. Kita menganggap masih ingin dipuji. Alani hatani debata di tikion mengganti proses aku kamu menjadi kita. Ini adalah langkah yang harus dilalui ketika membentuk rumah tangga. Jalan apa 2 tahun di dok mamuse alai sian turuk niro hamu nabi rajai hamu dongam muna sumurung sian dirimuna. Ketika kita mampu mengalahkan selain ego, kita mampu mengalahkan egois. Inilah kesuksesan dalam rumah tangga. Iya. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus lasongonima dihamu nadua untuk bisa menghilangkan rasa egois, maka kita harus memiliki karakter yang pertama adalah karakter saling mengerti. Dang nagabi holan amata mangido tu inata naso mga tusiho. Dang nagabi inata mandokon tu amata na maol doho mga tusiaw. Tetapi mengubah karakter menjadi bersama-sama. Tidak ada lagi aku, kamu, yang ada adalah kita. Adong sada ilustrasi amang inang alai moloon da kamu na dua da daw. Tanyaku ba di pasu-pasu Tuhan maha muna dua. Amin. Adong mah na baru tarpasu-pasu. Jadi somalna na baru tarpasu-pasu kan biasanya mereka harmonis. Dan adong dison kata-kata yang agak kasar. Biasanya kan sudi akaholong do. Kebetulan panguli sian kota alai orowan siakuta. Mempelai laki-laki dari Bona Pasogit dari kampung halaman yang sangat paket bahasa Batak. Maaf dari kota, tetapi istrinya itu dari huta. Jadi di kisah terpasu-pasu saya mahalaki marsugot ini kan somalna marminggu do. Kan somalna pamasu-masu hari Sabtu tahe, itu tahe amang inang. Sabtu kan song sadarion, somalna marsugot marminggu. Amin. Marminggu maha muda sugot dah nainang dohonoku. Iya. Unang alani ulang pamasu-masunon gabi lupa marsugot marminggu. Iya. Jadi saya pamasu-masunon marsugot marminggu. Ba Roma
amatay saya martapian ibana didok mak. Setiap yang menginang terkadang kan kita laki-laki ini kita masih merasa sendiri, jadi lupa dengan status. Saya martapian ibana didok ibana mak tu inatana sayang, oh ambilkan dulu andukku, baru inatay mandokon anduk kita. Oh iya sadar amatay itu teh iya dangna dua behamu alenunga sadar iya bah saya mak saya neng dipanasi amatay mak sepeda motor nak sambil pai mahon inatana siap-siap asalau tu gereja Roma amatay sayang ambilkan dulu kunci sepeda motorku, baru mak inatay kunci sepeda motor kita. Oh itu teh satu sepeda motor pe ngarap memiliki, amin. Iya, jadi didikin yang borhak ma sambil ngasiap-siap inatay sutung anong gabi 2 hari salah au dido amatay ma rimang-rimang ibana dido ibana ma topu setabi yang menginang dah setabi acit butuhana itu asudang salah au dido ma sayang acit butuh hatta Roma ide mana mendokon butuh hamdui dang butuh aku naneng dohonokku amang inang pemakaian kata iku itu ada tempatnya, bukan setiap saat untuk menempatkan ego. Di dalam membentuk rumah tangga juga ada langkah-langkah di mana kita bisa menonjolkan karakter kita selaku pemimpin, selaku suami, selaku kepala. Tetapi yang paling utama adalah kebersamaan. Hatani debata mandok dang dua behamu alai nunga sada. Na pinadumu ni dibata dang jadi sirangon ni jolma lasongoni ma dihamu ngadua sian turut ni rohamu nabi ikon holong doroham amang shopping tu inang buru sinagaon las umurang anong udina lasongo dia anong parangena ikon di bagasa labas ni rohado humandokon holong do rohaku tuho lasongoni ma diho inang buru sinaga lasongo dia pe anong nabegi ummu manang songo dia humurang hagatengon niya mang shoppingon ikon di bagasan holong ni rohamdo mandokon holong do rohaku tuho amin 5 tahun nari mungkin nang songono pe pamatang niya mangon ini kan karena belum menikah jadi jaga-jaga postur badan mungkin 5 tahun lagi sama kami itu buha dohonomu matu ibana pak makin lama kau ku tengok makin bulat manang dohorongmu mah pak makin lama kau ku tengok makin butel itu tahu fisik bukan menentukan kasih sayang tetapi yang menentukan kasih sayang adalah songo dia 2 hal narikot di tonga-tonga ngulumuna lah songo ini kita apa alasanmu untuk menikah. Maka alasan yang pertama adalah pondasiku firman Tuhan. Bukan tentang pekerjaan, bukan tentang ketampanan, bukan tentang kecantikan. Tetapi firman Tuhan yang menjadi pondasiku. Yang kedua, apa tujuanku menikah? Apa orientasiku menikah? Orientasiku menikah adalah firman Tuhan. Ketika badai datang menerpa dalam hubunganku, dalam karakterku, dalam rumah tanggaku, ketika firman Tuhan yang menjadi dasar itu tidak akan mengubah karakterku. Allah merpada dohamu anong tu debata di tonga-tonga bagas corona naso tadi konommu ibana naso paula konommu ibana mulu dang hamatian nah pasirako kamu alani saya mengatakan selamat menempuh hidup baru memasuki status yang baru mungkin besok sudah jadi ama ya iya itu permintaannya Mang siapanya ini iya jadi ketika kita konseling semalam aduh pangidomu sadarion duduk nasida
Amang tidak bisa kuduga besok aku sudah menjadi bapak harapan. Iya. Iya. Bosa senyum po. Iya. Persoalan na pangidomi las ido pangidomi nang Bursinaga. Ido sugut menjadi ibu harapan maho. Hah? Bereng macam mana? Ido. Adi munano. Hah? Dongan marbada. Aduh. Dongan matua. Iya. Songon edi munaiman no. Dalani hamu ngulumuna. Yang terkadang akan tinggi, yang terkadang akan rendah. Alai pondasi hidupmu, pondasi rumah tanggamu adalah firman Tuhan, orientasimu dalam menikah adalah firman Tuhan. Lah songonima di keluarga asuhuton para anak, doot asuhuton parburu. Mulai tema di Tuhan di bata, nanunga paluason, boy ditikion, tak udurhon anak doot buruni, huriai, majalo, pasu-pasu, partunga sarepion. Kajang umurmu amang situasi bing dot ala inang. Berarti marsugo petong do ganti status ate. Dang amang situasi shopping bejuun. Opung ni harapan nama teh. Opung harapan itu tahe. Iya dengan status yang baru. Naneng dohonoku saluhut na. Dang alani pambenamu ya mang. Inang alai saluhut na ima basa-basa ni Tuhan. Tanya kon nasida di bagasan bilukmu. Pangidu Tuhan di bata na menjaga pardonga sarepion nasida. Lasongonima di keluarga amang sinaga inang boru sialagan. Iya. Besok sudah ganti status. Bukan amang sinaga lagi, bukan. Tetapi sudah menjadi opunisi harapan. Dengan kata lain, itu semua adalah anugerah Tuhan. Halas somma, sukacitakanlah kepada Tuhan. Naikkanlah pujian dan syukur kepada Tuhan. Saluhutna ala pambahenan ni Tuhan di batama. Lasongoni madihita saluhutna naro di dikion, di tonga-tonga ulo las droha, di pasu-pasu Tuhan di batama hita saluhutna, jaladingkan ma mardalan ulaon sadarion. Amin. Martanya kita. Mulai temali Tuhan di bata, marsaringar hatam di tonga-tonga ulo pamasu-masun, anak dot boruni huriam sadarion. Ima Sievanya Manuel Shopping Dohot Hertika Apriani Hisia Boru Sinaga Ale Tuhan di bata Hodo marhiti hatam nagabe pondasi di tonga-tonga partonga sarepion nasida. Ketika mereka akan membentuk rumah tangganya, firman mula yang menjadi dasar untuk kekuatan pembangunan rumah tangga mereka, serta yang menjadi kompas, yang menjadi orientasi ketika mereka akan menjalankan bahtera rumah tangga mereka. Firman mula yang akan menjadi kompas. Alani malit Tuhan asiroham pasu-pasu partonga sarepion nasida. Saluhutna akan ahinirim ni rohan nasida, akasihol ni rohan nasida. Najujud di pasat nasida di basan tangyang na. Homa Tuhan marlas ni roha apalah dibikion. Pasu-pasu nasida le Tuhan di bata. Asiroham lehonommo akalas ni roha dohot kajang numur tong-tong ngulu nasida le Tuhan di bata. Talumobi naboy diudurhon nasida tu bagas jorom anak dohot boroni huriam dinalaw mancalo pasu-pasu partonga sarepion. Lasongoni mah le Tuhan di bata di ulaon sadarion le Tuhan di bata. Talumobi di ulaon nahobar tu habatahon nami kupasahat tami matuho asimaroham marhito dimma naman jongjongi ulo sadarion asatotong di bagasan holong ni roha le Tuhan di bata. Mau lihat mau pasatah mi tuho. Mangasahon kepada anakmu Tuhan Yesus Kristus matangnya kami tuho. Amin. Kur kategorial naposo.
tema di kategorial naposo. Ta puji Tuhata, marede mahita sian pokina nomor 150 sia, jala ditike marede, Roma tujolo pengantin dohot oruan. Kamu aliaka na pinarham oleh bata, kita hero mamuna nuaing neng marbagas, alay, dang tama ala Kristen marbagas songon si Pilibego, atau tangyaw kamu manjolo hatan di bata taringot turuhut partungan saripion ni ala Kristen. Dung ditopa di bata jolomay di do iba nama, dang dingkan sa sada baway pucung, hubay madi iba na sada buru-buru pangurupi di iba na bain akupna. Akup ni di Tuhan Yesus, ganup na paulakon na niulina, iya soala ni na marmainan na pangalup outsado, pangalakup do nang namambuat na sirangi, atau na pinadumo ni debata, dang jadi sirangon ni jolma. Songonodo di do debata tu bawa, hamu aka bawa, haholongi hamu ma parti hutamu nabi, songon Kristus na makahulungi huriai jalan na mangalehon diri na humakopsa unang muro kamu lupa na sida ikum maroha hamu mandongani na sida sangap baik kamu na sida songodongan panian di hangoluan na sora suda dungi songonondo didok di bata tuaka buru-buru diului aka perupuan mabawa nabi songon pangului na dituhani ay bawa ido ulu ni pardi hutana songon Kristus uluni huriai iko botor porman toman martongan halap buhon dohot ademahon ni di parangi ni buru-burui imana arga di jolon di pata dohot di jolon ni jolma
Atong soon akka na marparangion hatan di bata mahamu sumulukon para sinrohaon dohot abasaron dohot hasere peniroha mahamu masih pauniunia mahamu dohot masih asian saluhut riting niroha muruk rimas panunggahion dohot pangasioni daw may siya kamu alay digijang ni salut nai marasi Allah nga mahamu ay ido raw-raw ni nasundinggan dungi dami na siyan di bata ima mga rajay di bagasarohamuna jala saluhud na binayamuna marhiti-hiti hata manang pambayanan totong may marhiti-hiti ko ni Tuhan Yesus asa iba na mga rajay rohamuna dohot ulom muna atong nunga di bigihamu hatan ni bata taringot turuhut ni pardongan saripioni na manukum maaw nuang jumolo diho ali panguli siapanya Manuel Shopping olo doho makajongjokon di jolo ni bata na boto saluhut doho di jolo ni akadongan na marpungudison na di pangidoro hamdo si Hertika Apriani hisia borusinaga na niriritmon gabedongam musaripe olo doho makahulongi ibana siyan na sa roham dohot mangulahon siyan na sa gugum uhud marparangihon parangin na badiarap dohot ibana na olo doho mga juaju dohot agaleon na tungsura humurang parangina jala na sotupa paulommu manang tadi konommu ibana paima disirang hamatiak kamu sugut molo nong sada roham mangului salut nai dokma alusmu Ulo say di parwagoy Tuhani maaw. Na manuku maaw nuwang diho ale inang Hertika Apriani hisia Borisnaga niririt ni siapanya Manuel Sopingon bahendongan na saripe na ulo doho makajongjokon di jolo ni bata na boto saluhut dohot di jolo dongan na pungudison na di pangidoro hamdo si sepanya Manuel Sopingon gabis no dukmu olo doho makahulongi ibana siyan na saroham dohot marpangalahon na ture maradaw pun ibana dohot marparangehon parangin na badia pabuah halak kristek ko jalan na sotupa makidoloh ko manang tadi konomu ibana paima disirang hamatia kamusugut molo nong sadaroham manguloy salut nai dokma alusmu Olo say di pargogoy Tuhani maaw. atong masilion tangan siya mumahamu pa buhot ni pada muna so nari pinasa mapartikian tu parhala ni huria dinalau pasaton cendramata sian huriata
pengantin balik ke tempat. Tabegima kor sian punguan tuad di Bangarna.
Mula tema di punguan to di mangarna. Sonari mari demahita sieun buku di nomor 806 uhuk ma tapasahat piliata. Jongjong saluna. Ramai temanduk tangiang alea manami. Alea manami di Banua Gijang. Saya pengerbadia magwarmu. Saya Roma harajamu. Saya saut malau menroham di Panatongon sokon Banua Gijang. Lima tu hami sadana waluan siapari. Si samudra-sanami soan penesanami. Di dosa untuk kamar dosa tu kami. Una kami tu ikut pengucunan. Asin rohani Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani bata ama. Dohot para saoran itu di perbadiama. Mandongani hamu. Amin. Shalom horasma dihita saluhutna.
Sambil mandokhatan nong pinangiduma pengantin asa marpoto di Jolo. Ya, marpoto ma pengantin do amat dita sambil marpoto pengantin do amat dita pertikyanon upasa time matu hasutuan para anak mandok hata. Jumolo ma tapasat mula te godang tua mata pardenggan basai ala asido tolong ni rohana do boy kita marpung di bagas gereja on imana mangudurhon anak ni huria do buri ni huriai lao majalo pasu-pasu sian padita. Mau lihat ma di pasar rohanami tu amang padita TD sianturi istihad MTH nau mamasu-masu anak nami dohot parumain nami di bagasan goarni debata Jahoba pardenggan basai sahalinai di pasar hami ma hamulation nami tu amang padita suaksoni manang tuhamu pangulan ni huria nami pasahaton nami do hamulaton nami dipakobasi muna laho makobasi acara pamasu-masuon anak do parumain nami dungi dipabotohon hami ma tuhamu Raja nami dohot inang soripada duk sidung hita sian bagas gerejaon rap udur mahita tuinganan naung di parade nami di parade hasuhuton ima di gedung Balata Malarea Jalan Perintis Kemerdekaan tarlumobi ma tuhamuna padita do pangulani huria nami rak udur mahita tubagas naung pinarade nami suak songoni nang tuhula-hula nami sinaga suak songoni tuhula-hula ni hula-hula nami rak udur mahita amang suak songoni nang tulongat tubuh nami tulang nami rak udur mahita mangan idahan nalas do minum air sitio-tio rap dohot pasaton adat dohot majalo adat nahobar tu adat habata hota botima di bahasa tami amang inang soripada rap udur mahita tu bagas nau pinarade nami ima di Balata Mararea Jalan Perintis Kemerdekaan sokoni ma di pesat rohanami mau lihat ma di hita sasudema botima Maulate mau pasat tame tu su para anak partikienon u pasat tame matu su barburu. Shalom. Horas madihita saluhutna. Dison au jongjong songan mewakili suhut parburu naing pasahaton hata mauliate tutu hatta debata dibain asidohot tolong nirohana bui majalo pasu-pasu pardungan saripeon buru dehet helanami di bagasan